Ningkan 1951 Arleng alam pensi ningjelo, latum ke bilek pon dai ti mati. Parok alam na ningjelo seta Arleng parok alam arju thekthe det tahai pusi neli pulo. Ningkan 1951 aphrang kevang atum ke non ta puji neli longle patta longji lapen ke apo alar asopo ta latum ke transfer longji. Seta ningkan 1951 pen kevang atum aphan ke dak ke Karbi Anglong Autonomous Council neli CEM dotik pen ke latum aphan akimi alongle patta inglong aso atum kali pulote longle patta pipe lapen dim klong pekpe pu ke neli ningje dak lapen. 1951. 1938 pen kedo atum abang aphan ke ili lake alanglitum ke legacy data hangnon, lapen alanglitum aphan ke patta ta pi nangji latum ke. Pi tame nangji pu kali, pi tame labang ke. Bang nangne pulote pi akam ta ave, athema alanglitum Ohomia atum ke dak do ta ingtungte. Do nangji pu neli ajahak atum aphan pubom te non chat chelo. Neli ningkan 20 aphrang ta pulonglo. Itum dak Borthakur pu a-press atum do. Hala asomar aphan neli pulonglo, alanglitum dak pen katjui mati. Lasi neli pulo, pi chonglo nangtum vangro pu. Ha Guwahati si do de ke. Asarpi aphan na, asarpi ta nangchingkidun lang. Ahok ti, alangli ke dak, hala asarpi abang dak Diphu si kedo kangtung. Alanglitum ke dak si aphrang mana do po jo. Lapu jo, lasi nelitum ke la pudunbom na dam nangne ti pubom. Khilonjia Ohomia atum abang aphan ke. Bang alangtum Khilonjia Ohomia pulote mano. Lake kecheng ko aphusar phisar atum ke Karbi mane ne atum lake. Converted apotsi alanglitum Ohomia cheplang chot ke ante. Lahelo. Lasi Karbi atum ke aphan ke lake pa Karbi pa Chomang ta do mene, Naga ta do mene, Kuki ta do mene, latum angbong. Bora, Saikia pu jat jat chetokdunlo. Phukon pu ta chetokdun, laheihui. Deka pu chetokdunlo. Laheihui ke Medhi pu ta chetokdunlo, laheihui Karbi lake. Neli thanbom lake te neli po aphan ta bang Medhi si apinchong. Converted amat jo. Lason atum lasi. Non nelitum kipu ke lahelo. 1951 pulo baru. Seta lake non ta decided kali. 1938 aphi kevang atum aphan ke pi un-elo. 1939 aphrang kevang atum aphan ke itum pi un lake. Ahok alam pen pudamlote Sixth Schedule ateng ke. Laso alam anat, nelitum kipu ke. Non aphi kevang atum aphan ke pi un-elo lake, theklor alam lo. Muthe alanglitum la BJP atum la election kehaiji aphan lo he. Ile hala Bongali Bihari atum a-vote kelongvekji aphan si alanglitum kaningjelo. Lasi alam kiphur thulo lapu jo. Ei, pule he, Bongali Bihari atum aphan kepeklang. Jo, netum BJP atum ke, nangtum aphan longle patta nangpi, nangtum aphan dak do tame pusi, nangtum aphan pi. Vote nangpinon, pule alam abang ke. Vote pipo he, hai ta haipo he. Seta alanglitum hala Bongali Bihari atum kopima ketoi, hala alam, hala si klem nangpo alanglitum. Alanglitum toilo, PGR, VGR ta eviction nangne pu toidetlo la Tuliram Ronghang atum. Lasi eviction haihedetlo. Ako non pehai thulepo, ako haihe thupo anke. La-anchot ta kalilang, akaprek ta klangjilang anpar ke. Bang ongbompo ke. Non ta itum apar susedetlo ke alanglitum. Election kethek pulo ke di, ningkan 70 lo son election kethek. Ketheklo ma la. Itum aphan 88% pen 35% nangpisuntuk. Itum a-population bang pharo mong pen bang 88 do Karbi. 1951 ningkan. Amat non pape-ong-edet, papesuntuk pulote monit atum ako chinithuthe mene. Pape-ong-edet Karbi atum aphan. Non ke bang pharo angbong pen bang 35 vetlo. Politics ketheklo ma. Election kehaibomlo dei. Halaso election kehai ale dolo ma ante la. Ante itum ke politics byohar thekthedetlo itum ke. La ningkan 70 ta. Itum politics byohar thekthedet. Lapen election itum byohar thekthedet. La apotsi non itum keche atum nang-ong munaklo. Lapen la keche atum nang-ong munaklote, la Karbi Anglong pu amen lardetji theklor alamlo. Karbi Anglong pu longle la. Karbi Anglong avedetji. Kopusi kipupo, bang pharo angbong pen bang 35 vetle. Law along nature, law of natural justice along pulo ke. Bang pharo angbong pen ong-e nei seta bang 51 do nangji. Non ke 35 vetlo ti. Kopusi Karbi Anglong yelang ante, ante la BJP Congress atum ketheklo ma? Election haiverlo, ke, la election kehaiver helo, ketheklo ma? He? La-anchot kali la. Kethek nangji pulo tangte. Election kedo politics keklem ke edet lapen ekhei kacheraiji aphan. Kacherai ta bang atum pe-ong munak nang pu akacherai abang kali. Itum ong munak nangji pu akacherai abangsi itum keklem nangji. Non klem thekthedetlo ke ante. Politics kethekthelo, election kehaiverlo, kethekthelo. Election kehaiver chot anat ke. Non nelitum ta hai ma haihe ma nelitum ta matha sungkrung. Oh, monit atum ke nelitum alongsi do-etlo, Karbi atum an ke, atum idik heta nanglitum theklonglo. Bang 15,000 ta use amonit nelitum poisa ta pipe, thang ta pipe, bang amethang si vanglo. An ta cholongle hala nelitum. Neli ta an choche laso arni. An cholote, keng pen dam un-edetji pu ma an chochedet lang jun chot nelitum. Lasonsi nelitum bilo. Oh, bang aning kehang masi vi, kevang. Ilitum adet akhei kacherai kangtung saiselo Karbi atum anta. Lapen inglong akhei atum an, Khilonjia Ohomia lapen Adivasi atum an ke adet lapen akhei kacherai kangtung atum saiselo. Lasi nangdunlo, nangdun-oji lang. Non BJP atum along kedo ta dolang. Halatum ta vote ke nelitum aphansi nangpiji. Karbi atum anta, lapen akhei kaprek atum anta. Nelitum aphansi APHLC aphansi piji. Seta la anta dorji ma dorde, lahelo alam ke. Dorji ma dorde. Athe itum amonit atum ke chinine. BJP ta party lo pusi matha. Congress ta party lo pusi matha. Party kopi a-party lo. Latum kopi a-party kopi aphan lo latum keklemji. Unji ma un-e latum. Halatum aphan keche atumsi kokhet do. Kopusi ke-un krai pu halatum. Itum inglong arat atum ha pejokji aphan. Ko-ansi than nang alang laso alam. Nelitum election ni sedan ra kehai ra kechoji aphan kali ke. Choche ke nelitum ke. Kechoji aphan kali, keklemji aphan ke nelitum ke. Ako election ta nelitum khelile pulo ke ante. Pathuthe nelitum. Politics ta pathuthe. Election lapen politics ke kapathu abostu kali lake. Kopine football ason, volleyball ason, ihi thengtet, ihi turpirji aphan abang kali lake. Lake kam aphan, edet kacheraiji akam aphansi laso politics lapen election ta kedo. Lapen itum lasi kamatha nangji. Lake Tuliram Ronghang lake ini ke chepeklang kangtung. Hala keche atum aphan. Jo, nelitum ke nangtum aphan longle ta nangpi-opo. Election nangpehaile non. Anke nangtum aphan, nelitum nangphlungphledetpo, pulo arlo pen ke. Nangphlungphledetpo, nelitum Karbi Anglong nangchejordetpo, pulo arlo abang ke la Tuliram Ronghang kaningjedun arnisi. Lahelo alam ke. Ingkoi arni bola ho. CEM kaningje, nelitum APHLC atum chokche pu. 1951 aphi ba aphrang kevang akeche atum aphan patta pinangne pu alam. Non ke alangli ke 1951 aphi kevang atum aphansi patta ta pithu aret le. Ako alanglitum non alangli puji mene latum ke 1951 aphi si kevang pu. Ante hala kopima jong hala ho aphu aphisar atum aphan ri-etlo ma? Adata. Ha? Adata he, kopima jong adata ho. Legacy. Legacy data en-etlo ma? Ha? Legacy data en-et aphi ke puthekji, alanglitum dak non ladak si kedo la keche atum pu puthekji, legacy data jongsi do ante. Alangli legacy data ta en-e pinlang. Non aphi lone aphrang lone kevang atum aphansi alangli patta ta pi varet. Ako nelitum chini ateng ke 1951 aphrang thu ke Bihari atum ta avedet, Bongali ta avedet. Halaso Ohomia atum do. Adivasi. Lapen Adivasi atum do. Lathu ke ahok, lasi 4% hadak do ke. Lasi hala 4% atum a legacy data halatum ke doji, halatum abang ke lipi bom me hala ke. Ako 1951 pu ta kali, abinong ke. Hala dak ketok ke 12 years from commencement pu. La Sixth Schedule ka commence ke komantu lo lake, itum Karbi Anglong kedo kecheng ke lake November kethom arni lake. November kethom 1951 lake. Itum dak November 17 si itum ke celebrate titi. Halaso arni si inauguration arokom halaso ahut. Seta kapedo kecheng ke lake a notification kedo, ning kedo ne ning kedo ateng ke lake November 3, 1951 lake. Ante 1951 November 3 pen aphrang pulo tangte 12 years aphrang pusi pu mati di. La-ante 19